Tini ang norokno kaisa kok sawi khwnarwnai. O kok wngkha, chini borokrok bahai khe tongkhai kaham hinjak. Kokthai swinai wngkha norokni bukhuk Prikha Debbarma, tei ang norokno sawi khwnarwnai norokni takhuk Andrew Debbarma. Kokthai chengna swkang ang norokno sao, kebono obo sejawi samani ya, chaya tongkha hwnkhe ano nakardi. Chini borokrokni kaiba raida tongo, bomo hai khe tongkhe kaham hinjakno. Number one, borok muinusu hinkhe sago uansukma, babima tei bujimani rok tongnani nango. Tei khoroksa borok bai kok sanani hinkhe uansugwi sanani nango. Ang bono bomo hai kok sakha hwnkhe bo ano tamo hwnwi uansukno? Ang tabuk bono jolima phunukha hwnkhe bo tamo wngno? Omo hai rok uansukma tongnani nango tei babimani rok tongnani nango. Number two, sago pora lekha gwnang hinwi nwng sakno ta torjakdi. Nwng sago pora lekha gwnang hinkhe borokno ador khlaidi tei borok bai miliwi tongdi. Tai bigra borokrokno chubadi, rwngya borokrokno phwrwngwi tisadi, haikhe se nwng borok bai kaham hinjaknai. Number three, borok bai borok hingsa ta wngdi, kebono kebo lai thangjaknani rok ta kiridi. Nwng mantwino bono bo phwrwngwi rwdi, tei borok bikhari eba kobor phaikha hinkhe bono ninda ta khlaidi, bono twi khaniwi mai chariwi o kwchang riwi rohordi. Phiya baksa borok tongo, loi wngo hinwi rwkhlaiwi horo, atwi borok bini bohok kwchang ri horkhai bo tei phaiya. Number four, baksa baksa borok tongo, gotno hamjaknai tei gotno manna muchungjaknai. Phiyaba borok, borok chikonno hamjakya, borok kotorno hamjago. Phiyaba omo chaya klaio. Nwng gotno hamjakma haino borok muinusu tei posu pakhirokno bo hamjakna nangnai, haikhe se nwng gotno mannai. Number five, hamjakma hinmani oroni kok ya, phiya omo ya chwla bai bwrwi bwkha rimano simi hamjago hinya. Nwng nini poribar tei swngcharni borokrokno hamjakna nangnai tei maya rina nangnai, haikhe se nwng borokrokni hamjakmung tei maya mannai. Bayabrok, chwng borok muinusu wngwi chini sago uansukma, sonman, maya, momta, dormo tei sojjo dojjo tongnani nango. Haikhe se chwng chini thinango kaham khe thangwi mannai. Tumungno tinini o kokthaino chajakha hinkhe norok like, comment, share khlaiwi rwdi tei o channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe norok subscribe khlai nadi. Norok jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hambai.